ព្រះអង្គក៏ប្រងហើយយើងសូមព្រះអង្គប្រទានពរដែលយើងទាំងអស់គ្នាហើយយើងនឹងសិក្សាទាំងអស់គ្នានៅកាពិសាសនាចំពោះព្រះគឺស្ដាប់វិស័យជាងថ្វាយព្រះអង្គជាព្រះដែលគង់នៅឋានសួគ៌ហើយយើងទាំងអស់គ្នានៅផែនដីព្រះអង្គឲ្យយើងស្ដាប់អង្គព្រះព្រះអង្គឲ្យយើងស្ដាប់តាមព្រះអង្គជាជាងយើងថ្វាយដង្វាយ គឺយើងជាមនុស្សពេលដែលយើងអ្នកណាម្នាក់ដែលនៅក្រោមអង្គបយើងយើងតែងតែចង់ឲ្យគាត់ស្ដាប់យើងជាជាងមុននឹងគាត់ធ្វើអ្វីៗចំពោះព្រះក៏ដូចគ្នាដែរដែលយើងជាកូនរបស់ព្រះព្រះអង្គចង់ឲ្យយើងស្ដាប់ជាជាងដែលយើងថ្វាយយើងថ្វាយគឺជាការល្អតែដែលយើងស្ដាប់តាមប្រសើរជាង វិស័យជាងយើងបើយើងមានជម្រើសពីរយើងតែងជ្រើសរើសយកមួយលះមួយចំពោះព្រះបើមានការស្ដាប់អង្គតាមហើយនឹងមានការថ្វាយតង្វាយព្រះអង្គជ្រើសរើសយកការឲ្យយើងស្ដាប់ជាជាងថ្វាយយើងនឹងសិក្សាទាំងអស់គ្នានៅម៉ាថាយជំពូក5យើងនឹងរៀនពីខ១និងខ២ពីការដែលយើងស្ដាប់នឹង ព្រះអង្គចង់ឲ្យយើងស្ដាប់ព្រះអង្គជាជាងយើងនិយាយច្រើនជាជាងយើងធ្វើអ្វីៗច្រើនដែលយើងអត់ដឹងរបៀបធ្វើបានពេលដែលយើងស្ដាប់គឺព្រះអង្គឲ្យយើងដឹងចិត្តរបស់ព្រះយើងយល់ចិត្តព្រះយើងស្គាល់ចិត្តព្រះហើយយើងនឹងមានភាពស្និទ្ធជាមួយនឹងព្រះអង្គផងដែរដោយសារយើងធ្វើទៅត្រូវចំនឹងបេះដូងរបស់ព្រះចំនឹងចិត្តរបស់ព្រះអង្គប្រហាទ័យរបស់ទ្រង់ ខ្ញុំអាននៅកាពិសាស្ដាជំពូក5ខ១ចូររក្សាជើងឯងក្នុងកាលដែលចូលទៅក្នុងដំណាក់នៃព្រះត្បិតដែលចូលទៅជិតដើម្បីស្ដាប់នោះជាជាងថ្វាយយ៉ាញ់បូជារបស់មនុស្សល្ងីល្ងើពីព្រោះគេមិនដឹងជាគេ ធ្វើអាក្រក់ទេបើសិនជាការដង្វាយដែលយើងថ្វាយនឹងអត់ត្រូវនឹងព្រះហឫទ័យព្រះអង្គគឺព្រះអង្គឲ្យយើងដឹងថាយើងអត់ដឹងថាធ្វើនឹងជាការមួយដែលមិនល្អការអ្វីដែលល្អជាងអ្វីគឺការដែលយើងចូលទៅជិតដំណាក់របស់ព្រះហើយយើងស្ដាប់តាមព្រះអង្គមាន ប្រហាទ័យមានចង់មានការជ្រើសរើសដូចជាយើងដែរដោយថាចុងការគេសួរថាអូអើពួកក្រហមនិងអើពួកខៀវយើងចង់បានណាអូប្រហែលជាអ្នកខ្លះចង់បានក្រហមអ្នកខ្លះគេចង់បានខៀវយើងគេសួរថាអូកៃខ្ពស់និងកៃទាបចង់បានកុយកៃណាយើងមានការជ្រើសរើសអ្នកខ្លះចង់បានចេះអ្នកខ្លះចង់បានចុះនឹងគឺជាចិត្តរបស់យើងរូបក៏គេសួរថាម្ហូបយើងយើងចង់បានណាមួយ យើងចង់បានអ្វីដែលយើងចង់បានចំពោះព្រះក៏ព្រះអង្គមានទឹកចិត្តមានអារម្មណ៍មានមនោសញ្ចេតនាដូចយើងដែរព្រះអង្គចង់បានការដែលយើងស្ដាប់តាមពិសេសជាងការដែលយើងថ្វាយមុននឹងយើងថ្វាយអ្វីគឺយើងសួរសំណួរខ្លួនយើងតើយើងមានស្ដាប់ព្រះអង្គឮឬនៅមុននឹងយើងធ្វើអ្វីតើយើងផ្ទៀងស្ដាប់ច្បាស់ហើយឬនៅពីព្រោះអីយើងដឹងថាព្រះអង្គចង់បានការដែលយើងស្ដាប់អង្គគាត់ ធ្វើតាមប្រហាទ័យព្រះអង្គជាជាងនឹងយើងធ្វើតាមចិត្តរបស់ខ្លួនយើងពេលព្រួយកាលណាយើងធ្វើតាមចិត្តរបស់ខ្លួនយើងយើងអាចធ្វើនឹងខុសប្រហាទ័យព្រះអង្គបើជាយើងធ្វើនោះទៅជាអត់ប្រយោជន៍វិញបើជាចិត្តរបស់ព្រះអង្គគឺសំខាន់ដែលយើងត្រូវការដឹងដូចជាយើងជាមនុស្សដែលគេយើងចង់ឲ្យគេធ្វើតម្រូវចិត្តយើងសំខាន់ដែលគេដឹងចិត្តយើងដោយសារចិត្តមនុស្សម្នាក់ៗខុសគ្នា ចំពោះចិត្តព្រះក៏ខុសពីយើងផងដែរគឺព្រះអង្គចង់ឲ្យយើងសិក្សាព្រះបន្ទូលព្រះដើម្បីយើងស្គាល់ព្រះហឫទ័យព្រះអង្គព្រះអង្គចង់ឲ្យយើងស្ដាប់បង្គាប់ព្រះអង្គដើម្បីឲ្យនឹងត្រូវព្រះហឫទ័យព្រះអង្គខ្ញុំអាននឹងខុសពីតើព្រះហឫទ័យព្រះអង្គព្រះអង្គចង់បានអីនៅកាពិសាសនាជំពូក5ខុសពីកុំឲ្យចិត្តឯងរហ័សពេកកុំឲ្យមាត់ឯងពោលពាក្យឥតបកឹក នៅចំពោះព្រះឡើយត្បិតព្រះទ្រង់គង់នៅឯឋានសួគ៌
hay anh nơi phản đầy tê đôi chân này trời ơi anh miền sầm đầy tích vinh bà ông trong ơi dương đi chìa ở với đại bất bà con bọn chìa bà ông bà dương thà cầm áo chất anh rồi hạ bê cầm áo mặt anh bố biết ất bà kết nơi chẩm bố bà dương đi chìa ở với thằng ớ cư dương đi chìa chẩm bố bà dương thơ ca thằng ớ cư dương thơ ca chẩm bố bà vì bố ấy bà ông nơi thà xùa dương nơi phản đầy đôi chân này trời ơi anh miền sầm đầy tích vinh cứ hết ấy ban cho bà ông ở dương miền sầm đầy tích ao dương lắm tổ chức dương snap ở bàn chân muốn đừng dương rồi hát không ca để dương thở với muốn đừng dương pull với để dương ắt cất bà ông chọn ở dương cất ở ó muốn đừng dương để chơi muốn đừng dương thở nhạc khác thở ắt bàn cất bà ông chọn ở dương tầm rơi ở dương tầm ở kia snap hai dương squat cho bà ông hai cứ bà ông chọn bàn ấy dương đằng tìm mũi cơ bà ông trong ban sĩ đầy sĩ chất nâng cho tới thua, chi chiêng dân dạy bởi chi tới tiền. Nơi sự phía sân, châm phụ mà phay mũi khó bấy, ca đai bà bật tam sĩ đầy sĩ chất nâng sĩ đầy chất tới thua, nụ chi tì qua bà hà nà tế, đo bà giê hồ bà, chi chiêng dạy bởi chi tới tiền. Được chân hai, vì lý ní, cơ dân đăng tham bà ông, trong ao dương cầm ao ra hạt bấy cầm ao mọt dương để chơi ở với ắt bậc kết cứ bỏ ông trong bàn ấy cứ dương chăm thập bỏ ông trong bàn dương trăm tử miên lệ khả nạ rồi bỏ bria hai sức đây cho thì thua trong ao dương sức rất bỏ ông ao dương bỏ rất sức rất nâng cho thì thua nụ anh đã qua bỏ hạt tay bỏ ông chỉ chiêng danh bởi chia tới tiền trong nách tìm mùi trong nách tìm bí cứ bỏ ông trong ao dương căn tam priệm tù bỏ ông nơi bế để dân sở lãnh bệnh. Nơi dù hắn, chấm phục đọc bốn, khó đọc rám. Bà nét rõ khí, sở lãnh khí nhóm, châu căn tam bằng nhận rõ bọc khí nhóm cho. Bà ông miên chất đôi chỉ dân đài, dân tha sở lãnh bà ông sửa. Bọn ta ở dân squa chất bà ông phong, bà ông chọn ở dân sắc xa, bà ông đầm rơi ở dân, sắc xa bệnh tù bà ông đầm bay căn tam trúc tiên bằng nhận rõ bọc trùng. Chấm nách tiệm bấy, cứ bà ông ở dân chắc kết bị chà ná, nâng ca ở vây để dân thơ. Nơi rôm chấm bụng bà mối khó đọc bà mối. Ta nẹ rõ khía, đăng tế, rư ấy, thả, nẹ rõ khía, bà cô, khluôn tớ thơ ta, thơ thơ chịu bao bòm rá, nâng sắp tam chào vài ná. Nú, nẹ chịu bao bòm rá, bà bó chào vài nụ anh. Đại nè, sắp tàm, tôi chia rõ bó phong ẩm bơ bác, ai bán sĩ kỳ đầy sắp, rư chia rõ bó phong sĩ kỳ đầy sắp, sắp bằng quá, rư có chia, rư chia rõ bó phong sĩ kỳ đầy sắp bằng quá, ai bán sĩ kỳ đầy sĩ kỳ rạch kỳ đầy. Nơi rõm châm phục bảo mối, khó đọc bảo mối. Đại nè rõ khí, đăng tay rửa ấy, thả, nẹ rõ khí nè, bà cô, khluôn, tới thuơ chiếc bạc bòm rá, nâng sắp tam, chào vài ná, nụ nẹ rõ khí nè, chiếc bạc bòm rá, rõ bó chào vài nụ anh, đại nẹ sắp tam, tôi chiếc rõ bó phong ẩm bơ bám, ai bán chiếc sạch đầy sắp, rư chiếc rõ bó phong sạch đầy sắp, ai bán sạch đầy sạch rạch đầy, cứ bà ông trong ai dừng đắng, thà dân cầm ao chết thật thừa muốn nâng dân thừa ta nâng chỉ ở bờ bắc rước coi chỉ sực đây sực rệt sực đây sập rước coi chỉ chỉ vật đại dân sập tam nè vì pro ấy cho vài dân miền tây cho vài ở rẽ nâng cho vài bờ ở rẽ việt tiêm tia chỉ ở bộc dương bà ông chỉ pro bộ bị đại dân cất bạc còn bán chỉ bà ông bạc dương muốn nâng dân thừa ấy ta dân bầm ra cho vài nam muôi ta bà ông trong ban ao dân thừa vậy cứ bà ông ăn ao dương bầm ra rẻ tế vì bà ấy chỉ ẩm bơ bàm. Bàn chỉ sẽ đầy sẵn, bà ông sẽ lành dương. Bà ông ao dương sẵn ổng quốc sẽ đầy sẵn rạch vinh, đại chia chỉ vật, đại trơ nâng bà hạ tình bà ông. Nâng cứ chẩm nạch tình bấy, dương bầm ra nẹ ná,
dương sắp tam nẹ nâng. Bán trịa bảo ông, áo dương bảo ra bảo ông, ọt áo dương bảo ra tam chất rồi bảo dương tế, cứ tam bảo mặt tu rồi bảo bảo vệnh. Chúng nói tiếp bốn, cứ bảo ông trong áo dương, đăng thạt đòi xa mà nông mà nẹ. Nơi rốn, chúng phục bảo khó đọc rộng bốn, đòi xa mà nông mà nẹ, cứ mà nông, sách rất chỉ tràn. Đòi xa mà nông mà nẹ, cứ mà nông, thơ bạp chỉ tràn. Nơi rốn, chúng phục bảo khó đọc rộng bốn. Quay đời dương môn đường thơ ấy, dương cứt. Tại dân nhân mà nuôi mình nâng, tại dân nuôi kê chỉ tràn thơ ẩm bơ bát, rứt cơ dân nâng, mà nuôi mình nâng, dân nuôi mà nuôi chỉ tràn, rốt nơi xích đầy xích rần. Rốn chấm bục bám, khó đập rộng buồn, thật bất đôi chìa, mà nuôi chỉ tràn, bán trở lọc, chỉ miệng bám, đòi xa, mà nuôi tay mình nâng. Mình bán sắp một con, đòi xa mà nuôi mình nâng, cư lục ạc đàm nâng ấy, đã mình sẽ đáp ông qua. Cứ mà nó chỉ tràn, bàn tay chia, ông bơ bạp bình. Thật bất, đôi chia mà nó chỉ tràn, bàn trở lọc, chia miệng bạp, đòi xa mà nó mẹ. Dương cầm ao chia mà nó mẹ nó, đôi chia ở đám nổ lại. Nơi rốn chùm phục rám khỏi đọc rộng buồn. Dương ao chia mà nó mẹ, đại đôi Pre-Jesus Christ. Cứ mà nó mẹ, ông sẽ đáp ông qua. Mình chỉ chán bàn tờ lọt chìa bờ bạc. Dường mơ sạch xa là môn. Quát mình nè. Quát thua ấy con quát tờ lọt chìa bờ bạc. Dường mơ đào vật. Quát chìa mình nè. Quát thua ai rị rù bọc quát. Thua trái chung mình nè phát tình bọn. Thật bắt đôi chìa. Mình chỉ chán bàn tờ lọt chìa miền bạc. Đòi xa. Mình tay mình nè. Mình bàn sạch bằng quát chìa giang ná. Nước mà nước chỉ tràn, có bán trở lọc, chia sẻ chân, đòi xa mà nè, bán sẽ đọc bằng quốc, vinh, giang nụ đài. Cứ đòi xa, Pre-Jesus-Christ, ta mà nè, cốt, bán mà nước chỉ tràn, bán sẽ chân, trở lọc tới chia sẻ chân, bê đời bảo ông lạc bằng, sở cốt chùm nô, ẩm bơ bạp dưỡng, cứ dương tượng ốc nếp, bán trở lọc, chia sẻ chân, đòi xa mà nước mà nè, cứ Pre-Jesus-Christ, đại chia cầm rù dưỡng. Bà ông miên bằng tư thạp bà dương thua trời, bùi buông rồi bà dương, bàn, nụ bà ông nâng bà tiền bố, rắp bàn đồng nò. Tại bà xin chí dương thua khó quánh, cứ bùi buông rồi bà dương, chốc buôn đồng nò, đai mình bàn bà tiền tổ tù bố mà quỷ bè. Bàn tay chương mình nè, cứ dương tổ tù khó trời riêng luôn. Bàn chí chùm nói tì buôn, cứ ao dương đăng thạc đòi xa mà nụ mẹ nâng, ao dương chùm nụ mẹ chỉ chàng nà. Vì bố ấy nẹ nà vì xa chương nẹ nà. Bà dân chưa mà nông nẹ, đài rôn nơi xa chân rắn, cứ mà nông chỉ chân rắn, tờ lọc tư chân xa chân rắn, nâng chưa bế tam rời dạ dường. Hai bụi bông rồi bà dân, nâng đô chịp cây lờ mấy, đài bà ông nâng bà tiền bồ. Mình ta bà xin chư dân mà nẹ nâng, ọt thua tam bà ông tế, bài tư chưa, bà bất nâng bà bác, cứ mà nông chỉ chân rắn, đài ọt bàn, tổ tu bà ông. Đòi xa tư dân nâng, cứ kê mà nông chỉ chân rắn, nâng miên bác đòi xa dưỡng. Ất tập rạp kê. Đói xa dương, Ất rôn nơi trầm trân nực nọc tiếc, bán chì bà ông mình hào dương. Tớ bòm ra bà ông. Bán dương, ao dương tớ chìm nông nẹ, đai sạch rất, đai nôm, ao mình nông chì chán, sạch rất đài. Dương chì bùi quân rộ bà Phrê Giê-xu Christ, dương chì bùi quân rộ bà Abraham, cư mình nông chì chán nâng bàn bộ đói xa Abraham. Nông chì chán bàn bộ đói xa David. Mình nông chì chán bàn bộ đói xa Phrê Giê-xu Christ. Hai mình chỉ tràn bàn bộ đời xa dù sách. Cứ quát bàn đa thua tam rõ ông. Bàn chìa Pre-Jesus-Christ bàn chìa bùi bông rồi bà quạt. Trong nơi tiếp rám cứ rõ ông trong ở dương miễn sức đầy mệt tà. Dương miễn sức rất chất thịt thua. Dương căn tam phim tù rõ ông. Dương bàm ra rõ ông. Dương ruột nơi sức rất. Trong nơi tiếp rám cứ dương miễn sức đầy mệt tà cả là nà. Nâng mà thái chìm bụng đọc bí. Khó bàm bí. Bà nét rõ khí bàn chô. Nấy xích đây đại thả. Anh chọn bàn xích đây mê ta cả là ná. Mình mến tranh bùi chìa tê. Nú nét rõ khí nè. Mình bàn bàn tô. Đó bộ nét đại khí miên tốt lời. Bà ông ở dương chô nấy nì thả. Bà ông chọn bàn ấy mê ta cả là ná. Mình mến tranh bùi chìa tê. Nét khlác khó mây. Tớ bòm ra bà ông lắc bong chì vật. Bắn tay khóa xích đây mê ta cả là ná, nơi khăn chất,
phát sinh đây meta cả na nơi không cầm cự sa rồi bạc luôn. Bà ông ao dương miễn dịch đây sức rất miễn dịch đây chất thì thua cam tam bệnh tu rồi bạc bia. Bà ông chưa cho vay. Bà ông ao dương rốt nơi sức rất nơi chấm đây tiếp muốn chấm đây tiếp trăm cứ bà ông ao dương miễn dịch đây meta cả na. Chiêng dương miễn dịch đây chẳng bị chia thực tiệt mình men chẳng bị chia tê. Cứ mình men bà ông trong ao dương muốn được dương thoái ao dương miễn dịch đây meta cả na sân. Nâng cứ chấm nách tìm bàm, chấm nách tìm bàm mối, cứ bà ông ăn ao dân khó hỏi. Nơi dù hắn tìm mối chùm phục bí khó buồn. Nạ nạ đại thả, bán sủa ăn trùng, tại mình cân tâm bà nhạt rồi bỏ trùng, bà nhạt rồi bỏ bóng, cứ sở lãnh nhạc chất kháng đôi khuôn ai. Nạ nụ chấm mốt thả, chỉ nạ có hỏi hai, sẽ đây bất, mình nơi không khuôn. Không nè nụ tê. Bà ông, đã bà ông ở dân sắp tâm bà ông, cứ bà ông trong ở dân sắp bà hạt tê bà ông mình bình chất nâng mà nụ đại của họ tê. Nè nà, đại tha bàn sắp trung hài, tại mình cân tâm bà nhạc trung tê. Nè nụ, chú mô tha chỉ nè của họ, hai sĩ đại bất, mình nơi không nè nụ lời. Nè nà, nè đại của họ cứ ở rẻ. Vì chú chất áo dương ạc căn tâm bởi nhạc rồi bỏ trốn, mình áo dương rồi nớ. Sở lãnh nhạc chất khác đôi khuôn anh tê. Bọn chú bỏ ông, áo dương đăng, thả dương bỏ ông trong áo dương tự ốc niếp. Miên mê trái phiếp nâng khỉa, ạc áo dương mô mô khỉa mình chồng tê. Bỏ ông áo dương sở lãnh khỉa, bỏ ông áo dương mê ta cả là nà, sức rật. Áo dương bòm ra bỏ ông, áo dương rồi nớ sức rật. Áo dương miên sức đấy, cầm áo miên sức đấy của họ nâng khuôn khuôn. Ao dương miễn dịch đầy bất nâng khổng luôn. Bởi dương tha dương sủa bà ông, đầy dương sở lãnh bà ông. Ao dương căn tâm bà nhạc bà. Nụ anh đầy dương miễn dịch đầy bất. Cầm ao dương tha sủa bà, sở lãnh bà ông. Bắn tay dương ấp sở lãnh nhạc chất kháng, đôi chất luôn dương tề. Nụ cư chú tha dương của họ, hai dịch đầy bất mình nâng khổng luôn dương tề. Nếu chấm nách tìm bà mối, cứ bà ông mình ao dương của họ tế. Bà ông trong ban dịch đầy bất, trong ban ao dương sở lãnh khí, chứ chiêng. Dương thoái đồng vai ở vầy mùi. Chấm nách tiếp rằng bí, cư nơ mặt thái chấm phục rám không mà bị buồn, rõ ông trong ai dương chia khní ở chi chiêng, thoái đồng vai. Nơ mặt thái chấm phục rám không mà bị buồn. Nô trời tốc đồng vai, rõ bó nẹ nơ mốc asana. Hai, tờ rô chia, nâng bóng ôn chìa môn sân. Rồi xa mau thoái đồng vai cho. Rồi xong mau thoái đồng vai nẹ cho. Dương chốc đồng vai tao chỉ biết đồng vai dương nữa anh chị đồng vai. Trọng xong bạc dương, tếp cửa xoay dương, bê về lìa dương. Biết xong đây đồng vai dương, dương chọn thoái tập rẻ. Bần tay dương bán chứ luôn, nẹ chết khang. Dương nẹ khang khang dương lắm. Bỏ ông thay ở dương nó tốc đồng vai sân. Mình mên mình ở dương thoái tới bần tay dương tốc sân. Hai tờ rốt chia, nâng bóng ôn môn. Bà ông miên môn, bà ông miên cào, miên tì muối, miên tì bì. Dương trong ôi bà ông, bà bật nâng dương chẳng ná, bà ông có trong ôi dương bà bật nâng bà ông chẳng được chân học đài. Đôi dương trong bàn ấy, dương băng trong bác cho đọng đằng hàm, chỉ môn sân, môn nâng dương miên mà hộp ở hàn. Bà ông ôi cho dương, bà ông dương trong bàn tật, dương sạch tật, môn nâng dương bò rịp hộp mà hộp ở hàn. Bà dương trong bàn ấy, bà ông chẳng ôi dương nâng, bà ông trong bàn ấy môn, chia khía sân. Đôi chân ai, bà xin chì kê mình chia nâng dương, dương tam rộng nâng chia kê tờ. Dương tam mê trái phiếp nâng kê tờ, dương nhu nhâm đã kê tờ. Nâng cái ai đã bảo ông pinh chặt dương. Cứ bảo ông ao dương tờ rộng chia, bảo ông dương chỉ muốn sân, rồi mau thoại đồng ngoài cho. Nâng chấm nói tìm bảo bí, bảo ông trong ban ấy chuyện ấy, cứ ao dương chia khỉa chỉ muốn sân. Muốn nâng dương bảo ra bia, muốn nâng dương tranh tập sai đồng năng lỗ, ao dương nữa, nâng khang khang dương nữa. Đôi thà dương chìm một tàu ấy cái đấy, không ai thì chú lúc này nè đấy chứ chất dương nâng. Nè cao nè mốc rồi còn nè xong khang dương, không thì chú lúc này. Nó, bê nè nè, nè nè bài dương, nè cái lãnh thơ ca cái đấy, nè bè vỉa cái đấy, dương nè chất nâng, dương không ai chú lúc chìm mới nâng khỉa. Đại dương chịu bóng bóng, khang sạch chiếm, hay chịu bóng bóng, khang ai vì nhìn tiền. Đói sai dương miên ở bốc đáy tẩy muối, hay dương miên bè vô bị đá tẩy muối. Bạn chỉ dưỡng chịu bóng phá ôn nâng khả niệm. Ở dưỡng chia khả niệm chỉ muốn sân. Chấm nói tìm bấy.
ព្រះអង្គឲ្យយើងស្រឡាញ់អ្នកជិតខាងទើបបានព្រះអង្គរាប់ថានឹងជាការល្អនៅចាត់ទុកចំពោះពីរខ៣បើអ្នករកគ្នាកាន់តាមក្រឹត្យវិន័យដ៏ប្រសើរដូចមានបទគម្ពីរថាចូរឲ្យឯងស្រឡាញ់អ្នកជិតខាងដោយខ្លួនឯងនោះឈ្មោះថាប្រព្រឹត្តល្អហើយអ្នកខ្លះក៏ប្រព្រឹត្តល្អប៉ុន្តែអត់បានភ្លេច ស្រឡាញ់អ្នកជិតខាងដោយខ្លួនឯងស្រឡាញ់គឺយើងមានការអត់ធ្មត់យើងមានចិត្តសប្បុរសយើងមានឈ្នានីសយើងគិតមិនគិតប្រយោជន៍ផ្ទាល់ខ្លួនយើងត្រាំទ្រទាំងអស់យើងជឿទាំងអស់យើងសង្ឃឹមទាំងអស់យើងស្រឡាញ់ទាំងអស់គឺយើងជាមនុស្សដែលគិតដល់គេយើងស្រឡាញ់អ្នកជិតខាង Dương cất khuôn anh hai, dương sốc san hai, dương sợ bài hai, dương bênh chất khuôn anh hai, dương sở lãnh nhạc chất khang, đôi khuôn dương. Dương cầm ao dương nhạc chất khang, mơ bầm bênh chất rồi bỏ dương. Dương dương nhạc chất khang, ao dương nâng sở lãnh kề. Cứ cốt đáng, cứ dương khóa mạng đúc đầy dương sở lãnh. Bán chụp rõng ao nhạc khang khang nâng, đàm bây dương sở lãnh bếch, cứ kê tầng ốc nê nâng anh, tầm nàng rõng. Bê đầy dương sở lãnh nhạc chất khang, đôi chị dân sở lãnh bếch, hai bà ông nâng nhận nhầm đại dân nâng bề nâng. Nâng bà ông chmua thà dân bà bật lọ hai, vì bà ấy dân miền chmua thà dân sở lãnh nhạc chất kháng, rưu cơ dân ớt sở lãnh nhạc chất kháng. Bà dân sở lãnh nước chmua thà dân bà bật lọ, bà dân ớt sở lãnh nước ách đại dân thà chmua bà bật ạc rọt. Bọn chị dân trở cá ở tư than, ai khuôn dân chết sở lãnh. Ai bà ông chui dân, bà dân thơ mệnh bàn. Đôi khi nè đai nâng bì mà có nâng chùm nách tìm bà muốn, cứ bà ông ao dương sở lãnh bế hai, dương sở lãnh mạng tiên, ní ách đại bà ông chọn bàn. Nâng mà có chùm phục đọc bí khó xăm sạp bầy. Hai, đại sở lãnh trung, ọ bì chất, ọ bì bạch nhà, ọ bì. Đại dương sở lãnh bà ông, ọ bì chất, ọ bì bạch nhà, ọ bì bà lưng, nâng ọ bì cầm lắng. Hai, đại sở lãnh, đại sở lãnh, nẹ chật kháng, đôi khuôn ánh, nông bí xe, lơ chiêng, ọ tiên đồng vái, đọt, nâng chanh bởi chia, tiên phần mán, tới tiệt. Bởi ông trong ban ấy, đại vì xe chiêng, cứ sắp một cọp rèo. Sắp một cọp bởi ông, cứ bởi ông, ao dương, sở lãnh trung, ọ bí chật. Hay ọ bí bạch nhà, hay ọ bí bởi lần, hay ọ bí cầm lặng. Hai, dương sở lãnh, nẹ chật kháng, đôi khuôn ảnh, tìm mùi dương sở lãnh nhận á, cứ dương sở lãnh bếch. Khả nạp đồ bỏ bếch, cứ ơi ốc bị chật. Nụ anh đã bảo ông thật rắc tha vì xe chương thoai đồng vài, vì xe chương dương thoai chỉ vật, vì xe chương dương bầm rà. Bảo ông trong ao dương, miên chất đôi chân bảo ông chương môn sân. Bảo ông ao dương sở lãnh. Bảo ông ốc bị chật, tìm mùi, ốc bị bạch nhá, cứ dương chế kết bị chả ra ná, sắc xa bệnh tù đồ bỏ bếch. Ở đằng thà bà ông sẽ lãnh dưỡng, ớ bì bà lưng, hay có ớ bì cầm lăng đài. Bởi dân thua ý xâm ra bà ông, ớ dân thua ớ bì cầm lăng. Cầm áo dân lẹ, dân thua ớ bì chất, bà ông ớ dân cất chất, đắp ông có bà ông. Hai, đai sở lãnh, nhẹ chật khang, đôi khuôn ánh, núp vi xe, lơ chiêng, ớ tiên đồng vài đất, nâng, danh bồi chia, tiên phần mán, tới tiền. Bán chì kì bì sát sát đà, cứ bắn chuyện, ớ dân đ cả để dân sắp tam để dân châu mặc đầm nặng này biết hãy dân châu từ chất đầm bay sắp nó cứ vì say trường dân thoai đồng vài rõ bỏ mà nuôi liền ngớ vì bố kê mặt đăng chứ kê thua ạc rõ tê cứ bỏ ông ao dân đăng thả bê để dân thua lõ dân thua trớ cứ dân sở lãnh nhận chất kháng đốt luôn dân hãy dân sở lãnh bỏ ông ở bị chất ở bị bạch nhá ở bị bỏ lớn ở bị cầm lặng hãy dân sở lãnh nhận chất kháng đốt luôn ai nếu anh chỉ vì say đại bà ông trong ban chương quay quay tầng ọ. Bán chương bà ông bà đam dương, nước bì sạch đá nâng, cầm áo dương rồi hạc bay, cầm áo mọt dương bố bí ạch bà kết, nơi chung quốc bà lái, bì bà ý bà ông cùng nơi thàn xua, dương nơi phải đầy, đôi chân này, trời ai miên bị xâm đầy tích mình. Nơi sạch đá chung bục bàm khó mùi khó bì. Bà ông áo dương thua ích lá, nơi dương bàn riêng, chung nơi tìm mùi cư miên sức rất chút thì thua, dù phía sức ở phây mùi khó bấy, tí bí ở dân căn tâm. Bà ông ở dân căn tâm bệnh tù rồi bỏ bệnh ông, đại dân sẽ lãnh bà ông.
Cư dư hắn chấm bụng đập bốn khó đập rám. Chấm nói tiếp bấy cư dân bầm ra bà ổng. Bầm ra sức đầy sức rật. Rốm chấm bụng bà mũi khó đập bà mũi. Chấm nói tiếp bốn cư bà ổng. Áo dân chưa mà nụm nẹ đầy rôn nơi sức rật. Đầy mà nụ chỉ tràn. Sức rật đòi xa dơ. Rốm chấm bụng bà mũi khó đập bà buồn. Chấm nói tiếp bà mũi cư bà ổng. Áo dân miên sức đầy mê ta cả ở nà. Chỉ chiên dành buổi chiều. Mà thái chấm bụng đập bí khó bà bí. Chấm nói tiếp bà mối cư bà ông mình ao dương của họ tê. Nếu bà ông trong bàn sẽ đánh bất chiên ca của họ nó. Cư dương. Mình ao dương. Sắp khỉa. Mình ao dương bà bất nợ bà bạp. Mình ao dương can tâm. Mình can tâm bà nhặt rồi bỏ truồng lại. Bọn chì bà ông ao dương. Skua bà hạt tê bà ông. Nó. Cư ao dương skua nâng ách để dương can tâm. Hai bà dương mình can tâm tê. Cư dương tê chùm được của họ sẽ đánh bất ở nơi khăn nộp luôn dương tê. Bà ông chọn bàn, ao dương can tam, chỉ chương dương ọt can tam, là dương tha, tầm ngoạn nâng. Bà ông chọn ao dương bọc rất, nâng dương khinh, chứ ca dương ạc ở ngoạn. Chấm nói tiếp bàm bí, cứ bà ông ao dương chia khnia, chỉ chương dương chlua khnia. Bà ông ọt xa xa dương tế, nâng bê để dương chlua khnia, trọc quốc bọc bọc nâng khnia, bà ông ao dương nhìn nhâm đạc khnia, xa lánh khnia, mùi chỉ vật bà dương. Cứ bà ông ao dương rơ mộc tế, nẹ na nơi chật dương, bà ông ao dương xa lánh nẹ nâng. Bà ông ảnh ao dương rất âm nạc ní nạc nốt tế, cứ bà ông ảnh ao dương sở lành nạc chật khang đôi chì khuôn dương. Cứ bà ông ảnh dương chia nâng khía nâng mặt thái cho phục bà ông khó mở phê buôn. Chúng nói tiếp bàm bấy, cứ bà ông ảnh ao dương sở lành nạc chật khang đôi khuôn dương, giá cốc cho phục bí khó bàm bấy. Nụ ách đây bà ông rộp thà lọ bà dương chút lúc ní, cứ dương thua ca ạc rõ hầy, cứ ở phục dương nâng trả rẽ nở lại. Bọn chứ bà ông ảnh dương đô. นะประวัติได้เยอะนึงไอ้จีเปรตบ่อยเยอะได้ประพฤติล้อประอ่องเอาเยื่อสไลน์เนี่ยจิตค้างนั้นมันไม่สไลน์เนี่ยง่ายเต้คือเนี่ยจิตค้างโดยครูเยอะจำนวนที่ประมวลคือประอ่องเอาเยื่อสไลน์ประอ่องให้เอาสไลน์มนุษย์ฟังได้ประอ่องสังเขตเต้คือประอ่องเอาเยื่อมีตะปีเต้สไลน์ตรงไอ้อภิจัตอภิปรัญญาอภิประเลงอภิกำลังให้สไลน์เนี่ยจิตค้างโดยครูไอ้นุ๊กวิเศษเชิงอ้อเตียงดองไว้ดอด nâng chanh bồi chía tương phần màn tiệt mà có chung phục đọc bí khó xăm sạc bầy. Hãy sẵn lành nhạc chất kháng cứ giả cốc chung phục bí khó bầm bầy. Áo dân đắng cứ ở với đã vì sạch chừng ấy đại dân sẵn lành nâng ánh vì sạch chừng dân thoại. Muốn đừng dân thoại, muốn đừng dân bầm ra muốn đừng dân thuốc ấy ôi nhạc ná áo dân sẵn lành nhạc nốt bất bà gọt sân. Bọn chìa bà ông bình chất nâng dân dân chọn áo dân chỉ vật dân đôi chìa sạch nó vất mình mến sạch sang nó môn tê. Sách Salomon có thua ở quê tầng ốc quát chật quạt. Bạn chỉ quạt nâng trong bản chóp cư quạt về tầng nìa. Bạn chỉ quạt nâng ốc sẵn khâm. Vì bố ấy quạt quát dịch đầy sẵn lãnh đoàn nệ chật khàng. Dịch đầy sẵn lãnh rồi bỏ quạt nơi lớp hẹn đầy nít. Đại kỳ hai tha ca rồng chộp rồng chùa. Dịch đầy sẵn lãnh rồi bỏ quạt nơi bị than xuống. Cư chỉ ca smart trăng. Cư chỉ ca sẵn lãnh. Cư chỉ mệt trái phiếp. Cư chỉ ca ốc thmốt. Cư chỉ miền chật smart trăng. Hãy slot bốt, hãy đăng khả nạn. Nâng cư chứa sự đầy sở lãnh đầy mọc bị thàn xua. Bà ông chọn ban sự đầy sở lãnh rồi bỏ trốn mà đặt được nông chật dương hay dương bằng tranh sự đầy sở lãnh nâng tổ đo nẹ chật khang rồi bỏ dương ban bà ông rộp thay dương nâng trăng. Còn ai dương chết tờ thua ní thua núc hay dương dục tờ thoái dương đôi chìa cả in hay dương đôi chìa sòng môn hay bà ông mình bên chất nâng đồng vai bị chất rồi bỏ dương tê bà ông bên chất đồng vai bị bệnh bằng tu rồi bỏ bệnh đại dương sẽ lành môn sân, bán chỉ dương nước thoai tạm cào. Dương chia khnê sân, bán chỉ dương nước thoai tạm cào. Bà ông bên chật dương, bán bà ông bà tiên bồ dương, ở chật dương nước rị rí, rồi hốt đó thay để dương sẵn. Mình mến ốc sẵn khâm nụ tê, mình mến sẵn trọc sẵn bạc nụ tê. Cứ dương ốc sẵn y tế bị bố ý dương bán sẵn lành, nệ chật kháng, đôi khuôn ánh hái, hỏi dương có bán sẵn lành, đỏ truông, đỏ bếch. Bán ốc bị chất, ốc bị bạch nhá, ốc bị bạch lớn, hay ốc bị cầm lặng. Cứ dân sắc xa bệnh bệnh tù rồi bỏ bệnh, hãy dân dùn bệnh hạ tình bỏng, đại bỏng sẽ lành dường. Nên anh đại bỏng rộp thao vị xe, chuyên cả đại thoại nâng, cả đại sạc tạm. Bởi vô bệnh đa, đại quân được thàn xuống, ở bệnh quân đọt ruộng, ở quân tầng ốc nếp bàn sạc tạm bỏng. Ở dùn bệnh bệnh tù rồi bỏ bệnh, chỉ chuyên nâng cả bỏng ra, chỉ chuyên nâng cả thoại, chỉ chuyên nâng đồng vại đột. Xong ở bỏng chui quân tầng ốc nếp ở bàn chỗ, nước bị sạt đá chụp bụng rắm khò muối khò pí ở con bạn đăng thả đáy sỏi lành nhẹ chết khác
ល្អប្រសើរជាងយើងដែលយើងអត់ជាគ្នាយើងជាគ្នាមេត្រីនឹងគ្នាលោកឯងមានអំណរនឹងគ្នាលោកឯងដែលប្រសើរជាងថ្វាយអ្វីៗទាំងអស់អរគុណដល់ទ្រង់ព្រះអង្គឯងក៏សូមព្រះអង្គនឹងជួយកូនទាំងអស់គ្នាបានជួយនៅសេចក្តីស្រឡាញ់របស់ទ្រង់ដែលព្រះអង្គឲ្យកូនបានស្រឡាញ់ព្រះអង្គហើយស្រឡាញ់អ្នកជិតខាងកូនថ្វាយកាទាំងអស់នេះក្នុងព្រះនាមព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទអាម៉ែន